Esto parece ser un aguacate y otras plantitas más por aquí. Un mango. Tenemos un papayo con una piña más. Aquí hay otro mango y una palma, que esta no va a quedar aquí, esta se tiene que llevar a otro lado al igual que esas. Esto es un icaco.